Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wasyukurulillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Para jamaah sedaya, dalem perlu matur sekedhik bilih MUI Pusat yang di situ banyak ulama baik dari kalangan NU maupun Muhammadiyah sampun mengkaji berjam-jam tentang hukumnya vaksinasi damel Sinovac nggih, dan kesimpulannya dibolehkan, dihalalkan. Kula suwun panjenengan wong Indonesia wis dalah percaya karo kiai Indonesia. Ngoten lho. Nggih. Sakniki mulai wonten beberapa orang teng gurune dhewe gak percaya. Teng bangsane dhewe gak percaya. Teng ulamae dhewe gak percaya. Lebih percaya, lebih ngandel pada ulama asing. Terlepas ulama asing niku ngalim napa mboten. Satu plus minusnya, kalau fatwa itu oleh ulama kita, mereka tahu kondisi Indonesia. Mereka tahu permasalahan Indonesia. Mereka mengetahui kemampuan bangsa Indonesia. Fatwa yang difatwakan oleh ulama negeri sendiri, insya Allah ibarat obat. Niku pun ngerti ukuran dosisnya. Ibarat gawe rujak lombok siji taloro niku iso ngukur. Polahe fatwa itu difatwakan oleh ulama negeri kita sendiri yang mereka di samping tahu dalil, di samping tahu hukum, mereka tahu betul tentang kondisi real yang ada di Indonesia. Menawi ulama itu harus dari ulama luar negeri, mungkin mereka alim, sama-sama ngerti dalil. Hanya permasalahannya mereka kurang tahu persis tentang kondisi geografis Indonesia, kurang tahu persis tentang kemampuan fisiknya warga Indonesia, kan ngoten. Sehingga sebetulnya sembarang-barang menggantungkan fatwa ulama asing niku kirang pas. Kula niki para rawuh klambi niki masih murah-murah, regane paling 50.000. Ki kula pancet seneng mawon wong pas. Murah-murah wong pas ya tak gawe enak kok. Napa ancen bahane murah. Tapi sing jahit niki penjahit yang mengerti ukuran napa niki? Ukuran badan kula. Marzuki bangkeane sakmene, pundake sakmene, wetenge gedene sakmene. Berarti engko klambine sing enak iki ngene, ngono ngerti. Paham nggih? Nah sing buatan Amerika, Eropa atau Arab nggih mungkin secara zahir tampilannya lebih jreng, tapi belum tentu itu jadi pilihan saya, karena itu dijahit oleh penjahit yang enggak tahu ukuran napa badan saya. Paham mboten nggih? Dados nyuwun sewu, monggo wong Indonesia
ngajimu teng ustad Indonesia, anak-anakmu ngaji Quran, ngaji TPQ nggih teng ustad Indonesia, ustad TPQ, ustad Langgar, ustad Dinia, itu juga alumni pondok-pondok Indonesia, ngaji teng kiai-kiai Indonesia. Dari kecil kita akekoan mahalul qiyam, sing mimpin mahalul qiyam ya bangsa Indonesia. Ayo sampai dalam fatwa hukum pun puntalah kita percayakan kepada ulama-ulama Indonesia. Leres? Yang ulama Indonesia baik yang dari NU maupun Muhammadiyah bergabung di MUI, dan beliau di MUI sampun resmi mengeluarkan fatwa bahwa vaksin Sinovac boleh digunakan. Paham? Mboten usah dirungokne iki ngene ku ngene gak usah. Niku perang opini dalam rangka merebut pasar, ngoten lho. Kok enggak merek iki, kok enggak merek iki, kok barang iki, ora usah dikatekni. Soal niku membeli yang merek napa, niku urusan pemerintah pusat karena terkait dengan jumlah dana, anggaran, terus fleksibilitas produk. Merek niki dikirim harus sudah dalam bentuk jadi. Pada cilik-cilik niku harga per item sekian ratus ribu jatuhnya mahal. Yang merek niki ternyata fleksibel. Dari sana cukup dikirim bahan mentah. Coro minyak curah, ngoten lho. Lalu diproses pematangannya di sini, pengkemasannya juga di sini, sehingga dengan dana anggaran ngoten niku bisa membeli dalam jumlah besar. Aja dilok-lok nih. Kenapa? Karena negara harus ngatur anggaran juga. Halo. Dan yang memakai merek niku mboten namung Indonesia tok. Ya. Turki nggih memakai, Brazil nggih memakai, dan di Brazil keberhasilannya resmi siaran TV itu sementara 78%. Ngoten niku nggih pun sae para rawuh. Dari dulu namanya vaksin golek sing 100% ya durung nemu. Biyen badhe budal haji umroh di meningitis. Yo enten sing cocok. Tapi ada juga kasus 1-2 mari di meningitis terus napa? Panas ngene-ngene mari ngono mati kan ngoten, tapi kan persentasenya kecil. Soal mati jangankan divaksin menengi lho iso mati. Lajeng BPOM sebagai lembaga resmi yang meneliti mengkaji sehat tidaknya konsumsi makanan, yang meneliti mengkaji memutuskan makanan ini aman apa tidak, itu BPOM punya para tenaga ahli, punya analis kesehatan, punya analis kimia, punya analis tentang biologi, punya analis tentang makanan, dan punya peralatan, punya lab, punya sembarang. Niku BPOM sudah memutuskan boleh dipakai teng TV lho. Milo kula suwun jangan beropini yang membingungkan masyarakat. Dan namanya wong gak seneng Indonesia para rawuh. Nyuwun sewu man merengaken kula. Repot wonten kelompok-kelompok manggen teng Indonesia tapi ora seneng karo negara Indonesia, ngesruh ngeten.
Kados kasus teng Pondok Jember Madinatul Ulum tahun 18, berarti 2 tahun yang tak lalu lebih, niku ada vaksin difteri teng pondok niku. Terus ada kasus santri-santri akeh sing kejang-kejang macam-macam sampai puluhan santri. Lah niku di-upload malih koyok-koyok ngene iki lho akibate vaksin Sinovac ngoten. Ini kan ngaco ngene iki. Halo. Peristiwa neng Jember tahun 2018 bukan Covid, bukan vaksin Sinovac, tapi di-upload malih disebar nggih meden-medeni masyarakat. Ngoten lho. Wis ora usah percaya karo kelompok-kelompok ngoten niku. Napa? Nggih, terus Mas, tracingen Mas. Di tracing dadi Pak iku peristiwa tahun 18. Kula sebar malih. Cuma kemeng bolak-balik ndeweki napa? Memberi penjelasan ngono. Terus tujuan mereka itu apa? Ngesruh menakut-nakuti bangsanya sendiri niku lho. Mbok yo lek ngesruh nang Israel ngono lho. Lek ancen Islam temenan mujahid tenanan. Halo. Nggih ta? Karuan ngesruh lek wani ngesruh nang Korea Utara ngono lho. Resmi negara komunis lek wani kesruwen. Lah apa ning negara-negarane dhewe napa? Ngesruh. Dan itu banyak disebar teng Madura mriku. Landilalah sebagian warga Madura kan kangelan iki. Bener apa enggak iki diklarifikasi nang ndi? Bingung ngoten. Sing sempat klarifikasi nanya nggih akhirnya jadi jelas. Sing boten semakin memusuhi menentang pemerintah lho ngene iki lho akeh sing semaput iki lho. Padahal durung divaksin wis semaput deren. Sekali lagi, monggo para rawuh sing purun divaksin monggo, dene mboten siap divaksin krana wedi nggih. Monggo, tapi pemerintah nggih sampun hati-hati. Di sana nggih banyak ahli, banyak dokter, banyak analis kimia, banyak analis makanan. Mereka juga muslim, mereka juga sholat. Mereka juga ada NU, ada Muhammadiyah, mereka bangsa kita sendiri, mereka peralatan punya, dan bahkan nyun sewu banyak warga negara asing pun percaya kepada mereka. Belum mosok kita bangsa sendiri malah gak percaya. Wau kula napa nge-share pidatone salah satu tokoh Malaysia teng grup Densus, Mabes Densus dan yang lain-lain. Yang intinya para rawuh, karena mungkin menurut dia Malaysia mengambil kebijakan keliru, akhirnya menuju negara bangkrut. Pabrikan mobil Hyundai macam-macam itu banyak yang relokasi, di sana ditutup, terus relokasi pindah ke Indonesia, ke Jawa Tengah, Batang nih dulu. Dan itu nilainya lek dirupiahnya ratusan triliun. Ngoten. Nah, wong jenenge wong ngerti Indonesia semakin jreng, semakin mendapat kepercayaan pengusaha asing, investor asing. Nah, terus nggih oleh wong bangsane dhewe malah malah dinyinyiri ngoten niku repot. Hari ini niku wau saham gabungan Indonesia IHSG niku mencapai angka sekitar
6.400-an. Tutup jam 3 6.400 kurang titik. Niku top lho para rawuh. Malaysia niki 1.600 sekian. Singapura 2.000 sekian. Indonesia pinten? 6.400 kurang titik. Jadi dana asing investasi masuk hari ini membeli saham dalam negeri 25 triliun sedina nih. Ayolah disyukuri para rawuh. Dijogo disyukuri aja di napa? Aja di kesro ae. Ngertos nggih? Sekali lagi ayo percaya pada bangsa sendiri. Dan alhamdulillah kalau kapanpun kula aturaken insyaallah Indonesia menuju lebih top lagi, lebih barokah, karena satu sampun insyaallah selesai atau hampir selesai pemugaran renovasi Masjid Istiqlal senilai 500 miliar lebih. Wes golek ana negara cak Malaysia cak pundi yang menganggarkan dana 500 miliar lebih untuk masjid nasionalnya. Gak ono para rawuh, sing ono yo Indonesia, mosok yo gak disyukuri. Terus insya Allah badhe bangun museum Rasulullah. Lah nggih ta? Ayo para rawuh disyukuri, didukung, aja di kesro ae. Gak bangun museum Rasulullah salah. Bangun museum Rasulullah yo salah, jare pencitraan. Sing bener iku ya apa? Badhe bangun museum Rasulullah. Muga-muga donga kula niki pengharapan kula. Nek museum niku dadi Turki Istanbul yang punya museum Rasulullah urunlah merelakan satu helai rambutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk diboyong di Indonesia. Cek dheweke pengen demek rambutnya Nabi ka ato-ato nang napa? Pengen perang ngoten niku. Pengen ta? Aja diganggu negara, aja diganggu. Terus teng Bogor, sekitar Bogor masih berjalan dianggarkan sekitar 300 triliun apa kula mboten ngerti. Pembangunan UIII, Universitas Islam Internasional Indonesia. Kados gadane Mesir Al Azhar ngoten lho. Tapi insyaallah lebih besar lagi, luasnya sekitar 300 hektar. Mungkin fakultas tafsir macam-macam hadis ada di situ. Karepe pemerintah Indonesia itu ke depan, kalau selama ini Indonesia harus ke Mesir, besok-besok ganti wong Timur Tengah kudu napa? Kudu belajar teng mriki ngoten. Dibangun Universitas Islam Internasional Indonesia. Ayo negara niki dijaga, ojo diganggu, ojo dikesro, cek nyuwun sewu, terus stabil, lancar golek dana, lancar membangun, akhirnya dalam waktu 2-3 tahun, mumpung dewek niki seurip, sempat menyaksikan museum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin anak kita atau cucu sempat kuliah di kampus Islam internasional, tidak harus di Mesir, tapi cukup di cukup di Indonesia. Amin. Pun intine ngoten niku para rawuh. Aja kakean apa iku? Aja nyinyir neng bangsane dhewe. Perkara kon nyinyir neng Israel sakarepmu. Monggo. Pundi, Bu?
Niki. La akla katadbir wala wara'a kal kaffi wala hasaba ka husnil khuluq. Tidak ada kecerdasan akal yang hebatnya, ngetopnya seperti at-tadbir. Napa at-tadbir ini? Kemampuan memanage, kemampuan mengelola. Tiang niku teknisi, nun sewu, teknisi. Niki menguasai mesin niki top mari. Kelebihane teknisi ngoten niku, buka, bongkar, masang mesin Honda. Mari ngotek. Tapi kelemahan dia sing ahli iku yo iso niku. Mungkin dikengken bongkar apa? Kan bongkar komputer kok komputer cek adoh. Kan bongkar AC ya kangelan. Jadi teknik niku sing niki ahli maintenance niku lho. Ahli niki ini tapi enggak ahli liyane. Ahli niki top tapi enggak ahli liyane. Nyun sewu dosen-dosen. Ahli kimia top tapi ngomong fisika ya gak patek ngerti. Sing ahli fisika rumus macam-macam ngertos. Tapi mungkin durung mesti ahli matematika. Wong ahli fisika sampean takoni tentang kalkulus barang ini apa Mas kalkulus iki? Ora patek ngerti. Paham mboten? Sing ahli fikih ditanya betul tentang ilmu hadis ya enggak patek ngerti. Sing ahli usul fikih ditanya tentang tafsir ya ora patek ngerti. Niku keahlian iki ngoten niku, sing ahli iki gak patek ahli liyane. Sing ahli iki gak patek ahli liyane. Nek tadbir, manajemen, manage itu orang dituntut mampu nggathuk nih semua keahlian itu. Lalu dia ramu, dia manage menjadi suatu gerakan bersama. Dia yang mengomandu, dia yang menggerakkan, dia yang memotivasi, dia yang mengontrol dan seterusnya. Itu tugas seorang manajer angel baru rawuh. Golek menginventarisir para ahli. Apa sih? Pabrik besi. Iki ahli tentang biji besi. Iki ahli timah. Iki ahli sembarang. Pun ketemu ahli ini. Sudah, mari ngono administrasi, iki bla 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 bla. Pun ketemu PR, public relation, ketemu wonge. Wis ketemu sedaya, dipelajari karakter masing-masing. Ki ngene iki diterima iki gak. Iki diterima iki gak. Itu dari awal tugas seorang manajer. Pun ketemu personel SDM bagus-bagus, lajeng dikoordinasikan berkali-kali. Nanti kita begini, disampaikan nyun sewu visi misinya ke depan perusahaan kita seperti ini, bergerak di bidang ini, prototipe perusahaan ke depan profil kayak begini, bla bla bla. Setahun ini target kita ini, tahun berikutnya target kita ini, Oke, pendanyaannya seperti ini. Barulah terus launching berjalan sesuai dengan perencanaan. Siapa yang merencanakan? Siapa? Niku. Podo-podo teknisi niki top. Ngetope enggak podo ngetope. Apa iku? Manajer. Lah Kanjeng Nabi niku diberi kemampuan meramu, memanage bangsa Arab yang ketika itu kacau nggak karu-karuan, musuh-musuhan, kapraan, patenan. Nabi dituntut apa? Dandani, wis ketemu SDM bagus-bagus ditawoto.
Abu Bakar teleh iki, Umar teleh iki, Jabir teleh iki. Lha iku Khalid bin Walid diberi peran ini. Enggak mudah lho para rawuh. Tugas ngoten niku. Makane padha-padha niki nggih sae niki sae. Tapi sing paling top iki napa niku? Manajer kepemimpinan. Pondok Pelosok, Pondok Lirboyo. Sing paling top ya tetep Mbah Yai War Lirboyo. Sing paling top nggih ya tetep Mbah Yai Mutawakil. Dan seterusnya. Kepala sekolah tugasmu ngene. Keamanan tugasmu ngene. Kepala perpus tugasmu ngene. Kepala dinia tugasmu ngene. Guru-guru tugasmu ngene, keamanan tugasmu ngene. Lah kiai memanage, merancang, mengontrol semua. Lha iku yo halo. Angel orang ngene. Dan butuh wibawa, butuh wisdom, butuh kearifan, kebijaksanaan. Dan itu yang paling top ngoten niku. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Muga-muga di kalangan Islam niki tetap senantiasa lahir niki kepemimpinan ingkang sae-sae. Cuma kula niku nate setengah diguyoni kalih Gus Idris Pasuruan putrane Ki Hamid. Kan kula petenteng mbelani NU, ngurusi NU ngalor ngidul ngeten. Terus rade dikendon-kendoni cek santai. Didhawuhi santai mawon ya Marzuki. Betul sepundi kok santai. NU niku gadane wali. Sing ngedekne NU niku wali. Gusti Allah dhewe gak rido lek NU bubar. Puntalah ikhtiar-ikhtiar berjuang, tapi mboten usah terlalu panik-panik. Mboten usah terlalu ngoyo-ngoyo santai mawon. Ki nek wayahe lak muncul-muncul dhewe. Kadang tiang niku risau. Iki sakmarine Gus Dur sedo iku sapa pimpinan NU, bingung. Ketika itu kita enggak menemukan orang sang ngetop yang mampu menggantikan Gus Dur. Dadak ana wong cengker ayam. Ya Hasim Muzati ngetop wis. Halo. Sampai ke kancah internasional. Pun Mbah Hasim Muzadi menjelang 2 periode habis panik bingung riso iki sapa sing iso. Ya. Tiba-tiba muncul Ki Said dengan segala kontroversialnya. Tapi Habib Lutfi dawuh Allah senantiasa memberikan tokoh di NU sesuai dengan zamannya. Zaman Gus Dur di Orde Baru NU rodok ditekan dikuyo-kuyo. Perlu tokoh seperti Gus Dur pendobrak. Semangat top zaman Gus Dur. Pasukan berani mati itu zamane Gus Dur. Halo. Bangkit tapi nggih lembaga dereng tertata dengan baik. Datang Ki Hasim yang ngerti betul telaten bagaimana menata organisasi, ditoto, wakof macam-macam ditoto. Zaman Ki Said muncul aliran-aliran Wahabi macam-macam. Halo. Butuh tokoh NU sing wani apa? Dengan resiko tokoh NU nilai nabrak Syiah terus dituduh rodok Wahabi. Lek perang karo Wahabi terus dituduh rodok Syiah. Wis ngono kuwi. Resiko. Jarene Habib Lutfi
Allah memberi pimpinan kepada NU itu sesuai dengan zamannya, tantangannya. Sakniki pun Kyai Said hampir 2 periode, bahkan ini mestinya terus habis kan. Riso bingung sapa kira-kira iki calon ketua NU. Sapa nyono tibake muncul lari-lari kader-kader top Gus Baha. Lah enggak? Gus Ghafur sing biyen gak muncul, tokoh muda Peloso Gus Kausar. Pinter ora. Sing wong kadang wong kok dalil gak mikir belas iki piye. Biyen gak nyono, gak ngipi. Ya. Lah ngene lho para rawuh. Muga-muga lah NU tetep dijaga karo Gusti Allah. Niki sing paling angel, paling top juga niku bagian imamah, kepemimpinan, butuh ketokohan, butuh wibawa, butuh wawasan, butuh mengenali karakter masing-masing, meramu, mengkonekkan, mengkoordinasikan, menggerakkan bersama satunggalan. Pun la akla katadbir, enggak ada kecerdasan sing ngetope ngungkuli apa niku manajemen kepemimpinan. Nek ketua ngono tok penak, pemimpin kali ketua beda. Ketua kepemimpinan itu di samping mengendalikan macam-macam, dia juga konseptor, punya visi misi, punya perencanaan, wawasan ke depan, punya mimpi-mimpi. Itu kepemimpinan plus punya wibawa. Kalau ketua, iki Pak Ketua diangkat di SK, iki tugasmu, iki tupoksi, jalan, itu jenenge ketua, gak usah repot-repot. Wala wara'a kal kaffi, dan gak ada sifat wirai yang hebatnya ngetopnya seperti al-kaffi. Apa? Menghindari, mencegah. Warok niku napa wirai? Wirai niku kehati-hatian, katimbang haram mending dihindari. Katimbang terjebak remeng-remeng mending dihindari. Niku jenenge wirai. Sehingga dengan sifat wirai, hati-hati, tiang niki selamat mawon. Mas gak merono Mas, gak gue khawatir keliru. Gak melok aliran iku Mas, gak gue khawatir gak jelas akidahe, timbang keliru. Mending melok sing wis jelas wae. Nderek Mbah Basori jelas. Nyun sewu nderek Habib Umar bin Hafid jelas. Nderek Gading juga jelas. Kan ngoten mawon. Enggak melok iko-iko Mas, karo aku gak nyalahne tapi timbang keliru. Niku jenenge wirai. Sikap wirai, sikap kehati-hatian sing paling aman niku dengan cara menghindar. Gak lah. Timbang rodok sembrono jeblung. Bareng keliru terus kangelan metu. Kadang tiang niki krana diiming-iming dhuwit. Ono partai baru rek disangoni melok. Jenenge masuk mriku harus ikut pelatihan, ikut pengkaderan, didoktrin macam-macam. Loh, kok gak padha. Ati metu wis kadung nrimo. Oji repot. Timbang keliru ngono-ngono mending apa? Menghindar dari awal. Paham nggih? Wirai sing paling aman niku dengan cara menghindar. Coro kesehatan, tindakan preventif lebih baik daripada tindakan kuratif. Mending menghindar timbang sembrono tibake loro ya senajan diobati. Halo. Wala hasaba ka husnil khuluq. Enggak ada martabat yang paling tinggi
Enggak ada martabat yang paling terhormat dibanding husnul khuluq. Akhlake sae, tiang teng kampung akhlake paling sae, mboten nate goroh, mboten nate khianat, mboten nate ingkar janji, mboten nate cidra, mboten nate selingkuh. Teng kampung dia hidup enggak punya cacat moral. Niku jenenge akhlak husnul khuluq. Teng kampung sampean melarat, mboten pati sugih. Tapi dilalah teng kampung niki sampean enggak duwe salah, enggak punya cacat moral. Sampean mesti wibowo, mesti dihormati. Ustad dalil prop. Biyen pas nom-nomane tahu gendaan digrobyok Pak RT. Biyen pas nom-nomane rodok sembrono kelakuane. Gendaan terus di apa? Digrobyok ya apa? Ditangkep karo Pak RT, Pak RW. Senajan setelah itu mondok sampai hafid Quran, krana duwe cacat moral. Besok-besok lek ceramah, khutbah, saudara-saudara, mari kita jaga diri kita, kesucian kita, jangan sampai gendaan. Jarene Pak RW sing tau nangkep kon yo. Wis enggak berbobot. Halo. Nggih ta? Kenapa disampaikan orang yang punya cacat moral? Martabat kehormatan paling top husnul khuluq, akhlake morale saya. Kenapa wahyu diturunkan Allah yang dipilih seorang pemuda namanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kok enggak milih yang lain-lain? Karena pemuda ketika itu umur 40 yang namanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki orang Mekah yang enggak punya cacat moral. Dari kecil ngapusi pisan enggak tahu. Khianat pisan enggak tahu. Jadi memang orang Mekah sendiri mengenal sing paling jujur sapa? Ya Muhammad. Sing paling amanah sapa? Ya Muhammad. Sing paling nyekeli janji sapa? Ya Muhammad. Sing paling cerdas sapa? Ya Muhammad. Sing akhlake paling unggah-ungguh sopan santun sapa? Muhammad. Nah, amanat wahyu diamanatkan kepada orang yang enggak punya cacat moral. Nyampe nih mesti dipercaya. Wong Mekah dikandani percaya, wong pancen Nabi Muhammad enggak pernah cacat moral. Halo. Niki para rawuh. Derajat paling top, martabat paling top, terhormat itu bukan karena jabatan, bukan karena bondo, bukan karena ganteng, tapi karena bagaimana orang berusaha ojo cacat moral di tengah-tengah masyarakat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ngoten nggih? Dan iku teng pundi-pundi para rawuh. Sekali lagi, mboten usah kula sebut wakilah. Salah satu dekan tengene kampus kula niku nate manggi pas biyen si usum komputer lho apa jenenge rental apa niku mlaku-mlaku teng sekitar Sumbersari dadak ana arek nang rentalan mboten ngerjakne skripsi ta apa tibake nontok barangane aneh ngoten niku karo gendakane dipangku ngeten iki konangan karo dekan nggih tentu diberi sanksi wong bocah kelakuane kaya ngono. Nah bla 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 mbuh setelah itu ambil S2 kemana walhasil akhirnya ya dadi wong napa dadi wong pinter ngoten setelah berapa tahun tiang kaya ngoten niku
lamun besok-besok diundang khutbah neng Sumbersari, wis enggak duwe bobot, enggak duwe bawa. Diundang khutbah neng Sumbersari, khutbah Idul Fitri disampaikan Dr. Fulan Al-Hafid. Nah, Pak RW ne sing tau nangkep kan wis sepuh. Ngrungokne le iki lek sing biyen tak tangkep. Kira-kira iso mlebu ati nasihate ngono. Mboten iso disampaikan orang yang punya cacat. Monggo dijogo, ucapane dijogo, kelakuane dijogo, perkara salah atau dianggap salah ndang njaluk sepuro bendang beres. Niki mawon atur kawula mugi-mugi enten manfaate. Muga-muga kita selamat, Islam selamat, umat selamat, Indonesia selamat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruk wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.